Then instead to DC dada, kindly mention to DC dada in the country, all India, sir, my brother and sister, the DC dada, mention to DC dada. Wait here. Wait here. Wah, pacar dom nang. Ne headmaster lo mati. Ha. Mantu ningkan? World Bank ke 1986. Teacher lo he nang so. Oh. Na school along le than ne. Jandahat. Ne, non ke pini Teachers' Day ke cholon te, nang han celebrate nangji ko. Teacher han celebrate arni lo, chedamde den lo. Thekthe lahai atum ke ave, lahai a position ave ke. Ne ke mane piloma ne ke London si pohidet asu mati ko ansi ne dak mane sakuri nangklem mati. London pohidam. Klem tame non ke ne pilot. Mane pilot, mane helicopter solai, flag solai pu ining kehangso kali. Kona charli thang lage. London, ta komani. Lasi helicopter solaipo, ladak Karbi Anglong pen Delhi. Delhi pen ako London. London pen Guwahati. Guwahati pen Nagaland. Laso mane laso helicopter si flag sai flag ya. Flag. Okay ni. Pilo flag? Flag, flag mane la helicopter kali tika belek gari ason bus ason. Lasi anke ne attention. Left and right, left and right, left and right, left and right, left and right. India is my country, all Indians are my brother and sister. It is proud of this India country, proud of the nation, India country. Belong to this is that I kindly mention to this is that in a country, all the Indians are my brother and sister. Attention! Hey, stand at it. Left, right, left. Left, right, left. Okay. Oh. India is my country. All Indians are my brother and sister, and is proud of this. They kindly mention to this, they kindly mention to the fruit, a trees and a Didi Hare is this. Then I shall always, the India is my country. Jana Gana Mana. Jana Gana Mana ta lunle mati lahai ma school ke. Nisi Jana Gana Mana ta kethan ke. Si kethan ma. Kali buko, Jana Gana Mana ke. Acho bai bo. Acho bai bo dika, nisi kethan, nisi kethan ong sar, kardom ni, ekdom ni. Kan te, lo puang de, puang de. Oh, chalo lo mati. Kopi ha? Ne ke headmaster lo mati. World Bank ke. Oh. Jan ha the, World Bank ke. Anke lapu dopo anke osomar atum anke po align dopo mati. Attention! Attention! Stand at it! Every proud of this is that the India country. I shall always, this is that the very, very, this is that the India country. Hey, please, this is that the mention to, this is that the lesson to, this is that the India country. I shall always, this is that the India country. Proud of this is that the mention, this is that the country. Yes, sir. Ansi Jana Gana alunpo. Hola. Neli kali ka London ong sa. London se sivan hai. La sivan. La sivan. La sivan. Ini master. Lahai school ke lason ave ke. Ikilo than than gen tenang. Thekthe de apor kubulo than duma nang ke jom nang ma. Ano nang. Lake lapu ke jat kali he. Left, right, left. Left, right, left. Lason lo left, right, left mane ladak mane padam longle jat lo ke. Left, right, left. Left, right, left mane dak bade adha ghonta bak dopo. Attention! Left the hand. Left the hand. A meaning pilo? Ili ta lapu, left the hand. English lo tiko. Hala, meaning ko Left the hand. Attention. Down. Then he said to this is that I kindly mention to this is that in the country, all India, sir, my brother and sister, this is that I mention to this is that. Wait here. Wait here. Wah, pacar dom nang. Left. Stand. Move. Up. Down. Then Down ke arumi bo. Down. The Dombal High School. Nang si than lo hela hai ke. Neli si kedun a-school si neli si dak nangji than lo ke lasi de headmaster lo. Son lo school amen ne. Jo, Jandaghat English Medium. Jandaghat English Jo, Medium. Jo. Left, right, left. Left, right, left. Attention.